Катановтың адына Хакас гимназиязында пу кӱн «Ингосстрах» пірігістің устағҷызы Александр Побединский улуғ аалҷы полды. Ол пеер хуруғ холлығ килбеен. Роботтарны чығарға полысчаң хоза чардыхтар сыйлап пирген. Школа устағҷызы даа алымны халбаан. Ол аалҷы кізее хакас чонның хыйға сағыстарын читірген. Гимназияның робототехниканаң айғасчаң тӧрт ӧӧн чыындызы пар. Че олғаннар узун тилідерге паза Россия, чоннар аразындағы синніг марығларға сығарға кӱстіг тиріглер кирек полған. Пасха модель, ниме, ит саларға, аймах пасха датчиктер кирек, двигательлер, андағ приводтар. Олар читпеен, пу базовый наборда чох полғаннар. Аның ӱчӱн піс сағыныбыс, Илья Игоревичтең Курбатов, ол пу кружоктың пастығы полча, хайдағ ниме, хоза запчастьтер алып аларға. Амды пай пірігістің паза ӱгредіг министрі Галина Салатаның хабазиинаң пу сурығны пӧгіп аларға килісті. Министр Хакас гимназиязына полыс пирерге чӧп пирген. Мындағы олғаннар физиканаң математиканы тирең ӱгренчелер, техниканаң айғазарға тартылчалар. Оларның пілізін алғыдар, кӱстеністерін тыыдар пӧгінең ирткен чылда кӱскӱде роботтар итчең кружок тӧстелген. Андар чӧрерге 60 олған кӧңнін искірген. Че хатығ таллағны 10 оолах паза ікі хызыҷах иртіп алғаннар. Оларның пірсі Ева Кучендаева Россия мариинда ікінҷі орынға турысхан. Аарлығ сыйыхты олох иң пурнада азып кӧргілеп сыххан. Мында C++ программалығ паза Foundation оңдайлығ прай пис чыынды. Мындағ тиріг Хакасияда паза пір дее чирде чоғыл. Оңдай пар аймах пасха конкурстар Россияда, ниме, аралазарға. Олар пасха саринаң ол пу тоғыстың. Палалар творческий, хайди ол сағынчалар, хайдағ модельлер, ниме, ит саларға, потому что оларның ам возможность больше, ол аның аймах пасха можно сағынып алып, ниме, пӱдір саларға мындағ робот, что ол мындағ, ещё олар кӧрбееннер аны. Амды Хакас гимназиязы позын улам турыстығ кӧзідерге тимненче. Ізенчебіс, наа чидіглер ӧрі сахтатпастар.